Hello baya song jatana lam sogwan YouTube channel lo ingke Liza song nawa thangka dara song ingke boano sawang nawa thangka ingkai no video khai phonong nai video rohanai chini parani video no khai rohanai chawta ingke naidi bo video khai rohamani video no ro bahai nangjaka bo video khai rohamani bini tok nok pun nok somane or kaisa video kharhaka ingke borok plan kamani kaisa video khai rohaka ingke bini ma bini babo bini nana khai bazaro thangna himani kaisa video rohaka omo kisa si video rohor do video kolo khai rohaya ingke nor nai di video bomte hangjak guys, and maban bawa ekta bazar thanan. Antiya. Nana basuk tongo. Ponok simu urusin koi. Kemanggo ponok. ingke baya song sang tabu awan seri tonggo awan buti khai thokarayo rikha ingke thokutung ge awan kitchen dikai kowasan kuruk sai tongka ayang go chlamui ready khiton dikha ayang go ingke kutugu tonggo na hadi thok bai thok seri tongka ingke tabu bono sati bista dihin om bayoroi philiri na nayo angka ayang go khai mukha Gendaro nai tong di video na paya sa pulan chini pai thak jora kang tina awan rok sen nai tung phalman ni awan chete te koloman sa bukharok wasanos tung bi tong bai kha sebe chile chu ga awan khaimani awan khaimani no odek khai pai kha khai pai kor ro tong na di geng bona ta bu awan shere pai chawoi tesa Awan semang pura leng suka yang rona hati kudu tong bai kha angkang bon tau phileri kena phileri yang ke bo khamna si talo khakja khamja yang na si phileri yang kai nge sirabo si tong ko khakje man ya khakje man jarti khakna suka khakje man tak khak jagai paisen phiro gui thangsiu ingke nai tong di plan si paithor jara video na do ingke bai asong na hati aun sete ang tungpalaman ba gai waisano kolom tebore orjam khango kolom suka bo saro bo tung suka o khone bahai mane gas rong ni lengsa anum khangse na hati pura lengjang mani tungpalang mani kolom mani buka sai thangbai ka bohok waisan lepang thangbai kya na hati Asan tung phalang mani leng suka awan sermang semai kona hadi yang roko tonggo awan seritan di jaga khenar nagron sibro bro thoi ko tui pleri kolom hune isai ko awan muk prachung kari femani ko sai pai bokong no kairi on se bulai ka chepan kare inge ta wasan bulai gila ma nor pai ka sung bona tuilu tone riu wasan bo sor no khna ja bare thani jar bor bana jar nei tabuk se awan ro seri pai yui yak sukla yui brak thanda sigo inge tung phalaman ni nor thanda phai tongo sari wasan horung kha ingke tabuk ang mai chanai gitar pore kai umu pare no nai dena bosar suklai basen thanda kha aso no kolomani phadra phaiche kisa thanda ngsi nyau yak suklai bokor paitan tui buline kha sara so tui tu kuma haige sibro go kai den tadalo chongja thawai yok jakta ngam ka alu mo so deng among kai gangla bai alu bazak khaja ingke among kai awan tina awan sermani among kai mai gang tabom na sagarana kho ingke yang ti botol thaicha kai ang ke ra so ja khai tabom mai cha senai You show up thirsty staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. ingke mai ti chai pai mai rona tor hui pai kha thanda klai satcha thangai kisara khlaiga na ingke khana phungni banta hanai khamka koto jar khai tone rikha beramari ui mosok thangrei bono gudok khainai hinai ikona hadi ingke tabo angke maiti chai pe bhok pat dum toka ni ingke ang tabo satsa ka thangai nawar thanda ka sagana ingke tabo angke nukawo
Ngi ka ne bo ba hi thang wa san phari thang ga ma yang iko mo phari thang ga gete yang bo te ra chongo mo bisingo bayang iko mol se pherman dia wa san kalai kalai thangu by blog ro kham dia mobile stand by inga wa haina tui tong tang sat sa thang kisa bidron mai gana hino aro beri phalaman tung phalamani phen over su tung phalang kang tamnu ka phaya thanda klai tang ka sugoi ngang ta bo sat sa thang te thanda ka asuk tong ana tam su tung phala ka sai se mandia phen over su se kutung siu tabuk se thanda siu pranaba sirk sirk phayo sat sa gang kai room bising ke tung phalang ni tam dan bong kha ase phen over suru che awasun kutung go sarpa no thanda sring yang ke tabuk sat sa pe aram to hano ro phayo wati de phayo siro na kha kosom kai pilik ngo hundu sunu gala ga tan to gon ra yang go yang ro lai tung ki semisa Inge bay apsong khor thu ka ba thu china jatna na good night to te samale pene next bologo